Aruba, manera nos sa, mas cu 100 y pico dia a caba pasa di locual tabata e eleccion di 6 di december ultimo. Tin señor Otmar Oduber cu ta comparti cu nos tambe su preocupacion. Señor Oduber, con ta mira esaki? Su formacion cu ta bay nada, nos casi april. Bon, mi kier mas cu tur, esaki ta un situacion mas inusual, apesar di cu den pasado nos por tin gobierno cu a tarda, pero e circunstancianan ta totalmente diferente. Den caso aki, mas o menos 2 luna pasa, mi a duna un declaracion, m'a bisa cu formamento di gobierno aki, ta manera un matrimonio, cu den caso aki no tin confiansa at all den otro, y nan ta marando e matrimonio na un cantidad di condicion. Awe, mi ta kere mas cu 2 luna despues, y manera bisa mas di 100 dia despues di eleccion, no solamente no tin confiansa of tambe un cantidad di condicion, pero aparentemente el a bira prome cu matrimonio ta existi y a caba un competencia, manera crioyamente nos ta bisa, di ken ta bisti carson na cas. Y den caso aki pa Mirele, cierto momento partido AVP a sali y den formacion a papia di nuebe minister, Futuro a bisa claramente ta shete, si no fono, nada. Ta esey ta prome pelea bay asina aki na publico cu ta tin. Despues esey, naturalmente, a bisa cierto momento cu lo bin cu minister nan of mini ministers nan. Den caso aki a bisa cu ta pensa den direccion di tin staatssecretaris nan. Partido Futuro na forma hopi categorico a mustra publicamente trobe cu absolutamente cu esey no ta bay tuma lugar. Nos a mira recientemente ora cu a forma of cu a nombra un minister plenipotenciario, partido AVP a sali dilanti, mustra practicamente ken ta e candidato, den caso cu señora Desiree Cruz, un persona sumamente bon prepara, tin un respet hopi grandi pa Futuro, ta sali y ta bisa claramente: "Tende, abo no ta dicidi ariba esaki, sabi un cos cu nos a palabra den cartera, ta ami tambe dicidi ken ta bira minister plenipotenciario." Y asina bay un cantidad di situacion, cada bes ora ta trata e 700 florin cu ta un compromiso cu pensionado na Aruba, tambe AVP a sali y mester a dobla pa Futuro, cu a bisa cu no, tenta 250 nos ta duna awor aki y sino practicamente no tin gobierno. Kiermen bo ta mira cu tin un situacion cu no ta sano. Nos ta preocupa cu e situacion aki. Bo ta tende hopi cos ta tumando lugar den proceso di screening na momento aki. Pero preocupacion cu fraccion di PPA tin fuertemente na momento aki ta cu nos ta na 10 dia cuminsa atende cu presupuesto, cuminsa aproba of desaproba, caminda cu ya caba nos manera nos bisa varios biaha como fraccion di PPA nos ta laat, pero mas cu esey ainda, nos ta na menos cu luna leu pa un decision cu tin cu tuma lugar pa loke ta trata e Rijkswet, cu manera nos sa e bieu nos a bisa na un forma categorico como PPA cu nos ta contra di dje. El a wordo bari for di mesa, el a wordo hala for di mesa, segun prome minister a bisa y aparentemente segun decision di Conseho di Minister di Reino, pero te ainda no tin un draft nobo riba mesa. Nos ta scucha si cu tin hopi conversacion, hopi negociacion cu ta tumando lugar na nivel ambtenaar, y nos a bisa cu naturalmente no por existi un Rijkswet cu no ta respeta, den caso aki, nos derecho constitucional, nos parlamento, y naturalmente cu ta duna e oportunidad igual dentro di Reino pa sostene otro, pa haya interes na mas abou, cu por naturalmente respeta e derecho cu nos tin como arubiano, como pais, e lucha cu tin aki na Aruba. Y tempo ta cera riba nos, manera bisa, time is ticking, the clock is ticking na momento aki, y lamentablemente nos ta mira cu tur cos ta bay press ariba otro, cu na final di dia bo ta bay haya trobe cu dos partido grandi ta tira culpa riba otro. Un ta bisa: "Tende, m'a sali gobierno, ta otro bo responsabilidad", y otro ta asumi responsabilidad di gobernacion, ta bisa: "Tende, mi por haci nada, pasobra esaki ta loke minister anterior a negocia." Y sin embargo, ayera mi tabatin un conversacion cu e presidente di parlamento, cu ami a mustra e hecho cu nos ta violando e propio reglamento di orden di parlamento tambe, pasobra fraccion di PPA a pidi un reunion publico mas di 30 dia pasa, pa exacto, casi 40 dia pasa caba, y nos tin un reglamento di orden di 30 dia, tin cu un reunion, cu nada aparentemente ta cambia den parlamento di Aruba tambe, mas cu ta papia di politica nobo, ta papia di pensamento mas transparente, tin un reunion pidi pa loke ta trata Rijkswet, te awe ainda e no por trata. Di con ta importante? Pasobra nos ta aki cu tur fraccion of cada fraccion den parlamento ta para pe pa loke ta trata pensamento di Rijkswet. Kiermen ya caba einan bo tin dos reunion sumamente importante cu lamentablemente comunidad di Aruba no tin transparencia riba dje, y nos ta preocupa cu e situacion aki, cu na final di dia, pa motibo di pelea cu tin di matrimonio cu ainda no caba di yega altar aki, cu e comunidad di Aruba, manera bista, esun cu tambe invita na final di dia pa entierro.